Sabatum infra hebdomadam sextam decimam per annum. Salvete fratres sub Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti evangelii secundum Mateum. In illo tempore ALIAM parabolam proposui diesus turbis dicens. Simile factum est regnum celorum homini qui seminavit bonum semen in agro suo. Cum autem dormirent homines, venit inimicus eius, et super seminavit Cicania in medio tritici et abit. Cum autem creviset erba et fructum fecisset, tunc aparuerunt et Cicania. Accedentes autem servi patris familias dixerunt ei, Domine, Non ne bonum semen seminasti in agro tuo? Unde ergo abet Tisania? Et ai dilis, inimicus homo hoc fecit. Serviautem autem dicunt ei, vis imus et coligimus ea? Et ait, non, ne forte colligentes Sicania, radicet simul cum eis triticum, sinite utraque crescere usque admesem. Ed in tempore mesis dicam mesoribus, coligite primum citania ed aligate ea in fasciculus ad comburendum ea, triticum autem congregate in horreum meum. Verbum domini. En aquel tiempo, Jesús propuso otra parábola a la gente. El reino de los cielos se parece a un hombre que sembró buena semilla en su campo. Pero mientras la gente dormía, su enemigo fue y sembró cizaña en medio del trigo y se marchó. Cuando empezaba a verdear y se formaba la espiga, apareció también la cizaña. Entonces fueron los criados a decirle al amo, Señor, ¿no sembraste buena semilla en tu campo? ¿De dónde sale la cizaña? Él les dijo, un enemigo lo ha hecho. Los criados le preguntaron, ¿Quieres que vayamos a arrancarla? Pero él les respondió: No, que al arrancar la cizaña podríais arrancar también el trigo. Dejadlos crecer juntos hasta la siega, y cuando llegue la siega diré a los segadores: Arrancad primero la cizaña y atadla en gavillas para quemarla, y el trigo almacenadlo en mi granero. Palabra del Señor. Άλλην παράβολένα παρέθεκεν και εις λέγον. Ομοιώθε χε βασιλεία των ουρανών, ανθρώπους πέιραν τι καλόν σπέρμα εν το αγροαυτού. Εν δε το καθέουδεν τους ανθρώπους, έλθεν αυτού χω εχθρός, καί επέσπαιρεν τσιτσάνια ανάμεσον τούς ζήτου, καί απέλθεν. Χωτε δε εμπλάστεσεν χω χόρτος καί καρπών επόιεσεν, τότε εφανε καϊτά τσιτσάνια. Προσελθόντες δε έχω ή του ο οικοδεσπότου ειπονοουτώ, κύριε, ο καλόν σπέρμα έσπεϊρας εν το σοαγρό, πόδεν ούν έχε η τσιτσάνια. Ο εχθρός άνθρωπος τούτο επόιεσεν. Ο ειδεδούλο η αυτό λέγουσιν, θέλεις ούν απελθόντες συλλέξομαι μεν ουτά, ο δε φέσιν ου, με ποτέ σου λέγονται στα τσιτσάνια, εκριτσώσετε άμα αυτοίς τον των σύτων, άφετε σου να ουξάνες αμφότερα, χέος του θερισμού, καί εν καηρό του θερισμού, ερώ το εις σου λέξατε πρώτον τα τσιτσάνια, καί δέσατε αυτά eis desmas pros to kata ca causa iuta ton desitun sin agagete eis ten apotheken mou ho logos tou kyriou dominus vobiscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen laudetur iesus christus